Ҫак кун 25 ҫул каялла Чӑваш Республикин гимнӗн кӗвви ҫуралнӑ. Ӑна чӑвашсен пултаруллӑ композиторӗ Герман Лебедев ҫырнӑ. Чи малтан Герман Степанович Тӑван ҫӗршыв юрра Петр Осиповӑн Тӑван енре пьеси валли ҫырнӑ пулнӑ. Хӗрӗхмӗш ҫулсенче хайланӑскер вӑл паянхи кун та композиторӑн чи паллӑ хайлавӗсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вара вӑл халӑха вӑй парса тӑракан юрӑ пулса тӑнӑ. Официаллӑ гимн пек ӑна 1997 ҫулта йышӑннӑ. Гимн сӑввине вара Илле Тукташ ҫырнӑ.